Хәйрлекен қадырлы тамашасылар эфирда алдына сығарылышы. Күмірті оқылағында тұрлық коммуналь қожалығы келесәкке қараш деп есімләнген икенсі республика фәни ғамәли конференция болып өтті. Сарыла нендей мәсәлілер қарылғаны тұрағында артабан. Форумда қатнашу үшін Күмертауға хакимет башлықтары, олардың орын батардары, ресурс мен тәмин ету ұйымшаларының белгістері, тұрлық коммуналь қожалығы үлкәһінде ямағат контролі вәкілдәрі һәм һөнәри білім беру учреждениеларының ішін құрсалаған министрліктар һәм ведомстволар вәкілдәрі килде. Барында хакимет башлығы Олег Фролов сәлемләне. На мой взгляд, назначение форума заложен устойчивый посыл. Именно завтра определяет то, что уже сегодня нам всем необходимо сделать для того, чтобы жизнь в наших городах, районах, в нашей республике стала комфортной для жизни. И поскольку мы живем в быстро меняющемся мире, знания и технологии определяют очень многое. Я уверен, что сегодняшняя площадка позволит нам обменяться необходимой информацией, поговорить о новых технологиях в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Ырымбур дәүләт университетының Күмертау филиалы форум үткәрү өчен һайланыу сұрақлы түгел. Университет электән изге йолаларын һаклаған. Бында етди интеллектуаль ресурс һәм ғылми потенциал бар. Былар тұрғанда қонақтарды қаршы алғанда филиал директоры Татьяна Сазонова һөйләне. И мне сегодня очень приятно, что именно Кумертауский филиал стал площадкой для проведения первых всероссийских соревнований для лиц серебряного возраста. Я приветствую всех участников, я приветствую наших представителей фонда реформирования содействия ЖКХ, которые сегодня прибыли к нам из города Москва. И республика стала первой площадкой для проведения таких соревнований. Я думаю, что у нас есть большое будущее. Форум секторында Рәсәй Федерациясында тәү тапкыр көмеш яштәге кешеләр арасында World Skills стандарттары буенча күп фатирлы йортларды хезмәтләндерү компетенциясе буенча ярыштар үтте. Үзләренең белемнәрен ярыштарда Мәләүз, Благовещенск һәм Күмертау қалаларыннан катнаштылар күрһәтте. Улар күп йылдар торлык коммуналь хуҗалыгы системасында эшләүләренә карамастан, тагы да яңа белемнәр алырга каршы булманы. Коллектив у нас очень молодой, и по возрасту получается, что я один, возраст серебряный возраст. Поэтому пришлось ехать мне. Ну и желание было пообщаться со своими коллегами из других регионов. Это первая мотивация, для чего я приехал сюда, познать что-то новое. И разжижить кровь свою. Пленар Ильишта Турлак коммуналь хужалығы менен эффектив идарай дуу бойынса бірнісе мүхім хуралдар қоралды. Был ехеттен профессиональ кадрлар әдірләу, Турлак коммуналь хужалыққа федераль саралар еліп ету, үлкәнні цифрлау көк мәсәлілер көтерілді. Форум сектарында коммуналь инфраструктурын өйттіру һәм көп фатирлы йорттарды капиталь ремонтлау системаның мақсаттары һәм бұрыстары деген темалар бойынса түңәрәк өстәл ойыштырылды. Такие форумы нужны, они важны. Ну и самое основное, наверное, люди встречаются, люди видятся, люди меняются, люди обмениваются умением, знаниями. Ну и, конечно же, параллельно развиваются. Поэтому я рад, что есть такие инициативные люди. Я рад, что сегодня ЖКХ меняется в хорошем смысле этого слова. Сегодня главой Республики Башкортостан Радием Фаритовичем Хабировым поставлены четкие условия, четкие понятия и цели, которые мы должны достигнуть, в том числе в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Это в сентябрьском указе они все выражены. И поэтому нам необходимо сегодня, уже сегодня начинать, посучив рукава, выполнять эти поручения, выполнять этот указ. Форум қаланың иң яхшы торлақ коммуналь хужалығы хезмәткәрҙәрен бүләкләү тантанаһынан тамамланды. Рацион яуаплылығы сикләнгән йәмғиәт ТОСР территорияһының 14-нсе резиденты булырға дәғүә итә. Инвестор ниндәй эш алып барырға иҫәп тота? Бының тураһында киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Социаль-иқтисади уды бүткән территорияла эшен алып барырға теләгән инвесторлардың ғаризаларын тикшерү буйынса, сираттағы эш төркөмүнүң ултырышында потенциаль резидент проекты қаралды. Рацион яуаплылығы сикләнгән йәмғиәт ҡала территорияһында инвестицион проект булараҡ юғары әҙерлек дәрәжәлә ярым фабрикаттар әҙерләүҙе тәҡдим итә. У нас уже есть готовый потребитель, это муниципальное учреждение, дошкольное, школьно-образовательное учреждение, высшее и среднее образовательное учреждение. Также ведем переговоры с другими бюджетными учреждениями, которые питанием занимаются. Также планируем выйти на частный рынок, это кафе, рестораны, для того, чтобы сэкономить их затраты на производство полуфабрикатов. Инвестицион проектның хақы 6,5 миллион сум. Оны ғәмәләштерү өчен яшелсә ит һәм балык эшкәртү, икмәк бешерү өчен корылмалар алу каралы һәм автомобиль. Производство оештыру өчен планда Маяк авылында муниципаль милек һатып алу. Членами рабочей группы администрации городского округа предварительно была проведена экспертиза и подготовлен проект заключения. Пакет документов представлен в полном объеме и в соответствии со всеми требованиями законодательства.
Значит, виды деятельности соответствуют видам экономической деятельности, осуществляющей которой допускается на территории опережающего развития. Если вопросов и замечаний нет, то прошу перейти к голосованию. Кто за данный проект, прошу проголосовать. Против? Воздержался? Единогласно принято решение. Инвестор проекты адымлап 2025 елға деклем ғамеләштерергә иҫәп тота. Бары 30 кешене эшкә алу күҙаланы. Рацион яуаплылығы сикләнгән йәмғиәтенең генераль директоры Рим Ялсығылов төплө итеп бар иҫәптәре менән эштәр көмен таныштыра. Белгестәр проекты ышаныслы дип баһалай. Улар рацион 14-нсе резидент булһын өчен тауыш бирделәр. Документы все собраны в соответствии с законодательством, и документы в дальнейшем передаем в Министерство экономического развития Республики Башкортостан на рассмотрение, после чего будут документы переданы в Минэк Российской Федерации для согласования и утверждения резидента, нового резидента у нас на территории города Кумертау. Модный башкорт тілі ұшында есім астында 10-сы мәктепті білім беру проекты ғамәләштерілі башланы. Яңы идеяның авторы Зүлфия Шарфуддинова проект тұрағында тұлу мағылмәт келеғе видео азмала қарағы. Балаларда башкорт тілін оқуға неси қызықыны оятырға. Бұл мәселе алда аталған фәнді оқытқан педагогтарды ғана бұрсымай. Бұл тема республика етәкселеге кемәлінде көтәрілі. Оны хәлету юлы бар дейдер 10-сы мәктәп оқытушылары. Тілді үйренуді қызықлы һәм мауықтырғы сетерге керек. Шуға бында модный башкорт тілі деп есімләнген проект ойлап сығарылар. Білім беру программаһы менән танышу башка мәктәп оқытушылары менән берлектә 15-нсе октябрьдә үтте. Был проект былтыр беренсе бөтәрәсәй башкорт теле съездынан һуң башка килгән уй. Мин съездан кайткас директорга кереп, Ради Хабиров башкорт теле модулы кәрәкле булырга тиеш дип әйтте. Тигәс ул балалар белән һөйләшеп ниндидер проект уйлап сыгарга кирәк дим. Шуңа зур класста укыган балаларга мөрәҗәгать иткәс, аларның уе менән, аларның идеялары менән килеп туган проект. Проекты ғамәләштерү буенса пландар байтак, улар балалар менән берлектә уйланган, тимәк алдынгы идеялар һыҙҙа булмай. В игровой форме будем писать проекты, будем составлять книги, мультики. То есть программа располагает заинтересовать как можно больше детей и родителей, а также учителей. Вот, включить вот в этот наш, в реализацию образовательного проекта «Модный башкортылы». Для чего мы это делаем? Потому что мы живем в Республике Башкортостан, и каждый ребенок должен любить, почитать и уважать то место, где он находится. Программа сектәрендә төрле уйындар, флешмоб, байрам саралары һәм кызыклы осрашулар оештыру каралган. Ә үҙем эш социаль селтәрҙәрҙә алып барыласаҡ. Иң беренсе бәйләнеш селтәрендә модный башҡорт теле дигән группа астыҡ, анда беҙҙең башҡорт телен өйрәнгән балалар бөтәһе лә теркәлгән. Шунан инде үҙебеҙ Quizlet онлайн сервисы менән эшләйбеҙ, дәрестә төрлө уйын формаһында үткәрәбеҙ бит инде шул Quizlet. Онлайн платформаһында без балалардың белемен тикшерергә республиканың 100 йыллығына 100 башкорт һүҙе дигән марафон үткәрдек. Анда балалар үзләренең белемдәрен тикшерделәр, кем башкорт телен күбрәк белә икән. Форумда катнашучыларда яңа программа зур кызыкны уятты. Бар идеяларды башкорт телен укыткан педагогтар һәм белем үстерү институты белгестәре түңәрәк өстәл артында тикшерде. Проект эшен башланы. Бәлки киләсе чыгарылыштарда проект нисек эшләү тураһында тулырак сюжеттар тәкъдим итәрбез. Сәскәләр, бүләктәр һәм туғандардан республика башлығынан ҡотлауҙар. ЗАГС бүлегендә изге йола буйынса матур итеп 50 йыл ғүмер иткән ғаилә парҙарын тәбрикләнеләр. Алтын туйҙарҙа беҙҙең ижади төркөмдә булды. ЗАГС бүлегендә республика көнө алдынан ҡәҙимге булмаған туйҙар үтте. Тантана ғәйепселәре аҡ күлдәктәрҙә килендәр һәм парадлы костюмдарҙа кейәүҙәр түгел. Был көндө мөхәббәттә һәм татыулыҡта 50 йыл ғүмер иткән парҙарҙы тәбрикләнеләр. ЗАГС бүлегенең начальнигы Айгөл Идрисова һүҙенән был тағы ла ниндәй ныҡлы ғаиләләр булғанын күрһәтеү һәм матур итеп ғүмер итеүҙең серҙәрен белеү өсөн мөмкинлек. Сегодня мы чествуем 8 золотых юбиляров, которые прожили вместе 50 лет в браке. Пожелаем им огромного здоровья, чтобы радовали их дети, внуки, правнуки. Как можно больше внимания с их стороны. Юбилей парларға яшлектәріне сәйәхәт яғарға һәм тормыштарының иң гүзәл сақтарын иҫкә алырға тәҡдим иттеләр. Шулай улар нисек танышҡандары, ғаилә ҡорорға хәл итеүҙәре тураһында хәтирәләре менән уртаҡлаштылар. Парҙар үҙҙәренең мөхәббәттәрен һәм тоғорлоҡтарын ғүмере буйы һаҡлағандар, лайыҡлы итеп балалар үҫтергәндәр. Хәҙер ейәндәренең
үзләренең уңышларына куанып яшәйләр. Безнең танышу нисек? Элек безне укуды биткәсендә яланга күрше авылга писәнгә ибәрә торганнар. Авылдың бөтен фирмасына без писән эшләй торганык яш вакытта. Шул күңелле вакыттан ук без бер-беребезне беләбез. Мин аңа абзый итеп кенә йөри торганым. Шулай итеп абзыем армияга китте, армиядан кайтты, Аллага шөкер. Өс йыл йөрене, ул вакытта өс йыл йөрләрен бит инде. Ходайга шөкер без өйләнештек. Былай ук озак түгел Антонина Сергеевна һәм Василий Дмитриевич Юдаковтар осраша. Баштан ук бер-беребезгә охшаныйк һәм гаилә корырга булдык диләр юбилярдар. Мы долго не встречались, что-то так получилось. И живем 50 лет. Друг другу все поженились. Пардар бәхетле яшәү серҙәре менән дә уртаклашты. Ну что пожелать мне надо? Во-первых, надо слышать друг друга. Да. Потом надо уступать. Гонора бывает. Совсем нельзя себя ронять, но и я вот так. Ну, надо слышать друг друга, надо договариваться, уступать надо. Бик матур тебе шырятылар икән, бер-берсен тыңлашырга, һәр бер әйбергә үпкәләмәгән, үпкәләгән вакытта да ыңгайга килеп яшәп китәргә кирәк. Сәскәләр, бүләктәр, котлаулар барыла ысын туйда күк булды. Һәм яш вакытка әйләнеп кайтып булһа, тормышыгызны үзгәртер инегезме дигән һорауга, барыһын да нисек булган шулай калдырыр инек диләр пардар. Фарид Миңнәхмәтович, взяли бы вы сегодня уже нашу Абрадину Исламовну? Бүген үзләренең ярты буатлык ныклы мөнәсәбәтләрен тантана гаепсиләре почет юбилярлар кенәгәһендә кул куеп исбатланы. Гаилә усагы символы мөхәббәт һәм тугрылык билдәһе буларак юбилярлар шәмдәр тоқандырды. Һуңнан улар 50-нче туй вальсына төште. Һәм шау алкыштар, бокалдар зыңлавы һәм туғандарының әсе һүзләре астында юбилярлар билдәле вакыйга алтын туйҙары менән бер-береһен тәбрикләнеләр. Иң йылы теләктәр бул көндә әлбиттә туғандардан булды. В первую очередь долгих лет жизни, такого же терпения, которое они, и любви такой крепкой, которую они принесли сквозь года совместной жизни. Алтын юбилярларга шулай ук республика башлыгы Ради Хабировтың котлау сәләме лә әйткерелде. Сара адагында истәлеккә фотога төшү. Хәзер спорт яңалыклары. 150 спортсы Рәсәйдең 10 субъектларыннан Прометей спорт комплексы залында йыйылды. Бында пауэрлифтинг буенча ярыштар үтте. Бұл турнирдың һайлау этабы. Иң үсләр Рәсәй чемпионатында осрашасак. Бұл спортшылардың әйтерендә нервылар гына түгел, мускулдар ла тимердән дип әйтерлек. Күмертауда пауэрлифтинг буенча Волга буе чемпионаты һәм беренчелеге булып үтте. Ярыштар ике төрдә үтте. Прометей спорт комплексы залында үткән ярыштарда Рәсәйдең 10 субъектларыннан 150-нән ашу спортчылар катнашты. Иң үсләр илдең чемпионатында катнашасак. Күмертау первый раз в этом вообще взяли чемпионаты Перспрошки федерального округа по жиму лежа. Первый раз. 3 года подряд проводились в Чебоксарах, где я был главным судьей, и меня уже туда пригласили. Почему им отдали в этом году? Потому что в этом году у них из Кумертау стал чемпионом мира Сакменев Александр. И для популяризации данного вида спорта решили отдать его сюда. И вот Башкирская земля встречает эти соревнования сегодня здесь. Первенство чемпионат Приволжского федерального округа по пауэрлифтингу дисциплина жим. 158 участников. Сегодня где-то будет выступать 58 участников. Данные соревнования являются отборочными на первенство и чемпионат России по жиму штанги лежа, который будет проходить в середине февраля в Москве. Уже в следующем году? В 2020 году. Здесь в этом году хороший состав встретился. И в чемпионате есть 9-кратная чемпионка мира Каткова Лариса, мастер спорта международного класса по жиму лежа, Сакменев Александр. Есть и призер в международных соревнованиях. Это Ио Русов, чемпион мира 2-кратный. Ио Русов Станислав, тоже призер чемпионата Европы. Кала өсен генә түгел, ә республикала ла бында кимәлдә ярыштар тәү тапкыр үтә. Бұл күп өлешендә кала спортсылары ҡаҙаныштарына күрә. Александр Сакменев быйыл Японияла пауэрлифтинг буйынса донъя чемпионы исемен ала. Хәҙер Александр ярыштарҙа ҡатнашсы ғына түгел, ә сараны ойоштырыусыла. Данное мероприятие проводится не только в городе впервые. Эти соревнования, чемпионаты первенства по Приволжскому федеральному округу по пауэрлифтингу в жиме лежа, они впервые проводятся в республике.
То есть у нас проводился округ, но по троеборью, а именно по жиму это впервые в республике. И это большая честь, что эти соревнования проходят в нашем городе. Ну, это заслуга и наших спортсменов, и тренеров, ну и также руководство города, оно пошло навстречу, нас поддержали. Хотелось бы верить, что такие мероприятия, такие соревнования, они будут все больше популяризировать наш вид спорта. Бірәудер үсін бұл ярыштар дәу едді ғанау болға, башқалардың бұнда юғары чемпионаттарда қатнашу тәжірбәе бар. Мәтелен, Чебоксары қалағынан Кинжес Никитинді тәжірбәлі спортсы деп атап бұла. Ул ярыштардың көміш призеры. Сам из Чебоксара приехал вот выступать, выполнять первый старт в этом сезоне. Будем смотреть, что получится в дальнейшем. Это первый такой ваш старт? Нет, в прошлом году выступал на первенстве России еще. Но он был более-менее удачным. Вот надо в этом году снова покорять новую вершину. Литерминан бір әптен көшін гүзел дату акелдері ләғанай, хэм бік умышлы. Влады Великородный бында юғары кемелдәге турнирдарда қатнашуы дәу тапқыр түгел. Оның бұл спорт түрінде қаданыштары бар. Алда өткен чемпионатта Влады 24 килограммлық категориялы шәхси зачетта көміш медаль яулай. Я испытываю радость, потому что я не ожидала такого результата, совсем не ожидала. Думала, будет достаточно хуже. Ну, радость переполняет. Әйтәге бұл ярыштарда спорт мастері есімдәрі ләберілді. Бар медалдар да алынған. Хәдір спортшылар яңы стартқа әверләнәсәк. Олардың иң мүхімі – Рәсәй чемпионаты. Хәм онда республика елма командыға составында біздің қала спортшыларыла ярышасақ. Хөрмәтле тамашачылар, бұл біздің аҙаҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе сорашҡанға тиклем һау булығыҙ.